Apa, Bulewan? Sandukna Puang sola dua. Oh, Bulewan to nina le. Sandukna Puang Matewai. Sandukna to mama Allo Banua. Sandukna Ne' Pati. Sandukna Ne' Wende. Mangangkai alan tu. Woi. Sandukna Potisa. Sandukna Ne' El. Mangangkai ya. Sandukna Potira. Ele. Sandukna Ne' Jeni. Oh, pemirsa. Telepon pitu ambe lan, pemirsa. Sandukna Pong Anis. Kua mangangkai ya tu, tania massandukki. Pede bang itu uang, nyata pede bang tu. Sandukna Pong Idel. Sandukna Ne' Nova. Sandukna Ne' Cika. Ne' Cika Pong Erik. Pong Erik. Pong Erik. Sandukna. Sandukna Salasa. Sandukna Pong Ulan. Pong Ulan. Sandukna Pong Sanda. Sandukna Ne' Randi, to mama do Awa. Sandukna Pong Lorna. Sandukna Pong Marsal. Sandukna Ne' Kevin. Biasa. Sandukna Pong Ayon. Sandukna Ne' Desti. Sandukna Pong Erik. Sandukna Pong Asel. Sandukna Pong Geri. Sandukna Pong Nopa. Sandukna Ne' Jen. Sandukna Ne' Ode. Sandukna Ne' Nada. Pada mo tu kami na toso. Apa no salah? Beden salah sabung ina. Oh iya, tok pekanan deh. Inanu sawa, kasawalu, kasawenna, dudu bedi tiro, biasana. Jadi, kutole ya tu ina tania sendukna, tapi angkana. Paham to? Yo. Ya kan gila marasi deh, pirangi kampung. Apa? Bah, pusat tali mo nina tu mi. Wah, tae na di kubang moto. Aku iya na perbaiki itu. Oke pemirsa, jadi mangkam tu dari Pakalolo le, to salana nina pertama. Jadi dipakilala sia tu siambe nina apa, apa sanganna? Kurang, tapi kurang-kurang narangi lako. Iya. Maaf ya, bosku. Anu, mic. Alam kita tuk, bosku, ta mangiru. Umba bira. Umba bira tutuk, ta petari tongan dite, bangke mi kaladan. Lame-lame. Are. Oke, nanti kita lanjut di kegiatan pasilaga tedong, pemirsa. Hari ini kita sudah sampai di penghujung, apa, sudah tiba di acara istirahat. Kita istirahat dulu. Nanti kita lanjut.